جئنا لنطرده من هذه البقعة الطاهرة. Em hatin ji bo em wan ji vê xaka pîroz biqewitînin û em ji her kesekî re dibêjin di bin çi navî de bin ku bi artêşa Tirkiyeyê ya dagirker re kar dikin vegerin hişê xwe û dest ji wan berdin.